ki nou koumanse, les nou get enn tipe ki laparol de Die dir. Alor, mo demann bann zanfan, ki zot vinn fer isi? Depi lematin la, ki zot vinn fer isi? Aprann. E zot kone ki dan Labib dir koumsa ki nou bizin aprann? Laparol de Die dir dan Oze, li dir koumsa, "Par mank de konesans, mon pep li perir." Savedir, si nou pena konesans, nou pa pou kapav fer nanye. Ena boukou kiksoz nou pa pou kone. Savedir, nou bizin aprann konn kiksoz. Aprann lir. Zezi Kris mem finn dir, "Ale, faites de toutes les nations des disciples." Apre ki li dir? Pa met lamem li. Li dir, "Ansegn zot seki mo finn preskrir zot." Savedir, kan li dir ansegn zot, ena bann profeser ki pe ansegn zot, nou, nou bizin aprann. Right? Si nou la azordi, se ki mo anvi di fer zot konpran ki Die, li kontan tou dimoun. Hein? Zezi Kris, li mor lor lakrwa pou tou dimoun. Me Die zame li deles nou, zame li abandonn nou. Zot ki la, e Die li kontan zot. Hein? E kisannla ena 13 an la? Ale, vinn la, enn garson 13 an. Hein? Get sa garson la ki grander li ete, 13 an. Dan so laz, mo mama ti fini desede. Mo mama finn mor, li finn al ver Zezi. Hein? Mo papa, li finn al Rodrig. Hein? Apre, mo ti ena bann ti frer, ti ser, ti ena gran frer, gran ser. Hein? Apre, mo ti ena enn granmer ki andikape. Me si mo la, se ki mo anvi temwagne kouma Die, li pa finn abandonn mwa. Nou tou ki la, parfwa nou kapav ena bann evennman dan nou lavi ki nou pas par bann eprev, hein? E bann eprev, se ki nou gagn bann difikilte, hein, dan nou lavi. E mwa osi, kan mo ti tipti, letan mama finn desede, papa finn al Rodrig, granmer andikape, hein? Nou pas par bann eprev, pa ti ena manze dan lakaz. Hein? Pa ti ena manze, pa ti ena kas pou aste manze. Hein? Pa ti ena kas pou aste manze. E si nou la zordi, se sa ki mo vini pou montre zot ki kan nou get dan laparol de Die, o komansman, Die finn kree tou kiksoz par so parol. Die finn kree lesiel, later, hein? Die finn kree tou kiksoz. E kan nou gete, li dir koumsa, Die finn kree lom. Les mo lir sa bout pasaz la dan Zenez. Kot li dir? Zenez, sapit 1, le verse 26, li dir, "Puis Dieu dit, Faisons l'homme à notre image, selon notre ressemblance, et qu'il domine sur les poissons de la mer, sur les oiseaux du ciel, sur les bétails, sur toute la terre et sur tous les reptiles qui rampent sur la terre." Dieu créa l'homme à son image, il le créa à l'image de Dieu. Il créa l'homme et la femme. Dieu les bénit et Dieu leur dit, "Soyez féconds, multipliez, remplissez la terre et l'assujettissez, et dominez sur les poissons de la mer, sur les oiseaux du ciel, sur tout animal qui se meut sur la terre." Et Dieu dit, "Voici, je vous donne toute herbe portant de la semence et qui est à la surface de toute la terre, et tout arbre ayant en lui du fruit d'arbre et portant de la semence, ce sera votre nourriture." Hein? Et tout animal de la terre, et tout oiseau du ciel, et tout ce qui se meut sur la terre, ayant en soi un souffle de vie, je donne toute herbe verte pour nourriture, et cela fut ainsi. Apre ki Die dir? Dieu vit tout ce qu'il avait fait, et voici, cela était très bon. Amen. Savedir, tou seki Die finn kree, Die finn kree, linn trouv sa, seki li fer, tou kiksoz bon. Savedir, nanye pa bon ki nou gagne lor later, se lom ki, on va dire, ki fer tou kiksoz vinn pa bon. Me Die, seki li finn kree, li finn kree tou kiksoz bon. Hein? E se sa ki mo anvi partaz avek zot, bann zenn, bann zanfan, hein? Se mintnan ki nou kapav aprann. E kan nou get dan lanatir, kan mo ti tipti, anfin, mo ti pli tipti ki laz de 13 an, hein, mo ti enn saser dwazo, mwa. Mo ti kontan al lasas zwazo avek enn ti fles. Mo pa kone si zot deza servi enn fles avek lastik kar. Zot konn lastik kar? Li konn lastik kar. Hein? Li fer bann ti fles, hein? Mo ti pe al viz bann zwazo. E kan mo viz bann zwazo, mo finn get mo papa kouma touy poul. Touy poul, kouma li met poul dan delo bwi, tir so plim, hein? Alor, mo finn fer parey avek zwazo, e mo frir zwazo, mo manze. Hein? Savedir, Die, li pa kapav dir nou mor san manze. Hein? Lanatir, li donn nou tou. Mo ena bann kamarad ki al lapes. Mo ena enn kamarad a Baie du Tombeau, mo trouv li al lapes lor kayak mintnan. Bann gro gro pwason li gagne, zoli zoli pwason. Savedir, mem si nou pena kas, nou kapav gagn manze. Hein? Me se zis ki nou bizin fer nou zefor, nou al rode. Hein? E mwa, kan mo ti tipti, e mo dir mersi Segner, ki kot mo ti pe reste, ti ena enn terin vak, ti ena enn lamezon ki ti brile. Hein? Dan sa terin vak la, ti ena bann bred sousou, bred ziromon, bred gandol ki ti pe pouse koumsa, dan lanatir, hein? Ti ena bred mouroum, mo pa kone si zot kone, bann zanfan, bred mouroum, hein? E tousala, mo finn gagne, e ki, kan mo get an aryer, mo dir, me Segner, me to pa finn abandonn mwa. Hein, to pa finn mor san manze. Pou seki mo ete azordi, hein, to pa finn abandonn mwa. Malgre mo pa ti ena kas, e pas par bann eprev, pas par bann difikilte, me mo ti ena manze. Hein, ler mo dir, letan mo get sa, mo dir, mersi Segner. Se sa nou, antan ki kretien, toultan nou dir, mersi Segner. Parski Bondie zame li deles nou, zame li abandonn nou, toultan li la pou nou. Me nou, nou bizin zis fer konfians a li. Ok? E mintnan, mo pou donn zot enn tipe mo lexperyans, kouma nou kapav alim enn dife, right? E la, le paster Sam ki amenn enpe dibwa depi kot li, right? E mwa, kan mo ti tipti, mo ti travay dan bann kinkayri, right? Mo ti pe ramas bann dibwa kes. Hein, ena bann kes ki bann la kase, zot zet lor semin. Me nou kapav gagn boukou kiksoz ki gratwi. Hein? E mo anvi donn zot bann lide, hein, kouma mo finn dir taler la, ena bann bred, hein, ki nou gagne dan lanatir, e ena koko sek ki nou kapav gagne fasilman, nou kapav fer satini koko, manz avek enn bouyon bred. Hein, tousala, Die, li finn pourvwar, hein, li finn kre tousala pou nou. E nou, nou bizin kapav, on va dire, al rod sa bann kiksoz la. Si nou pena manze, nou kapav gagn manze pou nou viv. Right? Bondie, li finn kre tousala pou nou. Ok? E mintnan, nou pou alim dife. La, zot pou gete kouma nou alim enn dibwa. E azordi, nou ena bann fasilite, bann brike, bann soz, me lontan ti ena zalimet, nou ti ena, right? E mintnan, nou pou alim dife, mo montre zot kouma nou kapav bwi delo lor enn dife dibwa. E mo amenn enn reso sarbon, right? Enn reso sarbon osi ki lontan dimoun ti pe kwi manze lor sarbon osi. Right? Donk sa zot kapav kone enpe dan lepase, kouma nou bann anset, nou bann granper, granmer, kouma zot ti kwi manze. Right? E anmemtan, zot bann zenn, zot kapav ed nou pou ouver bann bwat, pou bann soz, nou kapav kwi ansam. Ok? Nou pou ede an ord, wi, right? Savedir sak profeser, zot ekout zot profeser, savedir par group, petet enn kapav ouver bwat ton, enn group, enn zanfan ouver bwat ton, lot group pou tir minn depi sak plastik, apre lot pou donn koudme pou dibwa. Right? Alor, Miss Cindy so klas enpe pli aze, Miss Cindy koumans avan pou gete ki sak zanfan fer la. La, Problem se lekleraz. Me 19 an mem, pa li. E de fwa deryer. Oh non, ne pa antann li kriye, kriye. Non, se deza pa bon la. Ale. Tay, to pas devan mwa, twa. Elle, seki kriye, se kare. Kare. kapav met sis pake. Ase la, ase. Sis pake nou mete. Lot kote la, se sis. Non, laba nou fer bouyon laba. Li pa fer la, li. Profeser gagn, Eddy. Mo garson. Tou sa, non, non. Ladan.